Buongiorno a tutti bimbi, mai svegliati? Tutto bene? Allora, facciamo l'appello, lo facciamo tutti insieme, ok? Iniziamo, eh? C'è Adriano? E Adriano c'è, Adriano c'è E c'è anche Adriano La rilla rilla leo, la rilla rilla leo La rilla rilla leo E Alessio? Come dice Alessio? Presente! E Alessio c'è E c'è anche Alessio La rilla rilla leo, la rilla rilla leo La rilla rilla leo E Arianna? C'è Arianna, c'è Arianna E Arianna c'è E c'è anche Adrianna La rilla rilla leo, la rilla rilla leo La rilla rilla leo E Aurora? C'è Aurora? Aurora c'è Aurora c'è e c'è la caurola, la ri la ri la lei, la ri la ri la ler oh, la ri la ri la lei e ¡Benedetta! Ch'è Benny, chiede' è saverita Benedetta c'è, Benedetta c'è e c'è che Benedetta la ri la ri la lei, la ri la ri la lei, la ri la ż e cristian? c'è cristian e cristian c'è, e cristian c'è E c'è anche Cristia, la rilla, rilla, lero, la rilla, rilla, lero, la rilla, rilla, la E Elena, c'è Elena, ciao Elena, e Elena c'è, e Elena c'è E c'è anche Elena, la rilla, rilla, lero, la rilla, rilla, lero, la rilla, rilla, la E Lettra, c'è Lettra, ciao Lettra, e Lettra c'è, e Lettra c'è E c'è anche l'etra, la rilla rilla l'ero, la rilla rilla l'ero, la rilla rilla l'ero. E Emiliano, c'è Emiliano, Emiliano c'è, Emiliano c'è, e c'è anche Emiliano, la rilla rilla l'ero, la rilla rilla l'ero, la rilla l'ero. E Avelin c'è Avelin, e Avelin c'è, e Avelin c'è, e c'è anche Avelin la rilla rilla l'ero, la rilla rilla l'ero, la rilla rilla la, e Fabio c'è Fabio, ciao Fabio, e Fabio c'è, e Fabio c'è, e c'è anche Fabio, la rilla rilla l'ero, la rilla rilla l'ero, la rilla rilla l'ero, la rilla rilla la, e Francesco, c'è Francesco, ciao Francesco, Francesco c'è, Francesco c'è E c'è anche Francesco E c'è anche Gabriele Giovanni, c'è Giovanni Giovanni c'è, Giovanni c'è e c'è anche Giovanni, la ri la ri la lero, la ri la ri la lera, e Giazmine, c'è Giazmine, ciao Giazmine, e Giazmine c'è, e Giazmine c'è, e c'è anche Giazmine, la ri la ri la lero, la ri la ri la lera, e la vigna, c'è la vigna, la vigna c'è, la vigna c'è, E c'è anche la vina, la ri la ri la lero, la ri la ri la lero, la ri la ri la la. E Lorenzo? C'è Lorenzo? Lorenzo c'è, Lorenzo c'è. E c'è anche Lorenzo, la ri la ri la lero, la ri la ri la lero, la ri la ri la la. E Lucas? C'è Lucas? E Lucas c'è, e Lucas c'è. E c'è anche Lucas, lari lari lalero, lari lari lalero, lari lari lalero, e Matteo, c'è Matteo, Matteo c'è, Matteo c'è, Matteo c'è, e c'è anche Matteo, lari lari lalero, lari lari lalero, lari lari lalero, e Matteo c'è Matteo, c'è Matteo c'è Matteo, ciao Matteo c'è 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 Matteo e mia, ciao mia e mia ciao, e mia ciao e c'è anche mia e nicole, c'è nicole e c'è nicole e c'è anche nicole e c'è anche nicole e Riccardo, c'è Riccardo ciao Riccardo, Riccardo c'è e c'è anche Riccardo e c'è anche Riccardo e Sara, c'è Sara, ciao Sara e Sara c'è e c'è anche Sara e c'è anche Tiago e c'è anche Tiago e c'è anche Tiago e Valerio e c'è anche